Патефонтӧ ӧдйӧджык вай, — горӧдісны сылы бӧр вылас. Коркӧ карын олігӧн на Саня частӧ заводитліс патефонсӧ, рытъяснас кывзыліс уна пластинка. А тані сиктын некор сійӧн вӧлі ноксьыны, да и он вермы, мед тэ кӧ верман, вольпасьӧдзыд воны. Сэки некутшӧм патефон оз ков. И быд во ӧтмоза ставыс, быттьӧ тупкыса кытш: тулысын гӧра-кӧдза, гожӧмын страда, арын уборка, а тӧлын вӧр. Тадзи бергаліс во гӧгӧр. Но корсюрӧ шочыника прӧст кадӧ век жӧ аддзысьлісны. Тӧвнас лун-мӧд кежлӧ волісны вӧрысь справитчыны горт гӧгӧр уджъяс да лысьӧмтӧ небзьӧдыштны пӧсь пывсянӧн. Сэки коньӧрушкаяс вӧлі сёрнитчасны, чукӧртчасны кодкӧ ордӧ рытйысьны. Унджыкысьсӧ татшӧм рытъяссӧ, войпукъяссӧ колльӧдлісны Саня ордын. Мамыс дырйи Митя тшӧтш волывліс гортас. Мамтӧгыс оліс ыджыд мамыс ордас. Велӧдліс урокъяс, сэсся пытшкас жыр комод вылас заводитліс патефон да мамыскӧд виччысьліс гӧстьясӧс. Найӧ волісны эз ӧтпыр, а ӧткӧн-ӧткӧн. Сьӧрысь вайлісны гӧснечьяс, коді мый вермис. Тэчлісны пызан вылӧ, а кухняын залавка вылын дзужгӧ самӧвар. Мыйӧн сійӧ лӧняс, Митя быттьӧ сэні вӧвлӧма, то шом содтӧ, то ва содтӧ. А кор чукӧрмисны ставӧн, тэрмасьнӧк пуксьылісны пызан сайӧ, юисны чай, гӧститӧдісны ӧта-мӧднысӧ асланыс пӧжасӧн. Чай юӧм бӧрын заводитчыліс гаж. Митя заводитліс патефон, майбыр тӧдӧ, кор кутшӧм пластинка пуктыны да ворсны. Первой жар вылас ворсісны «Барыня». Кор нывбабаяс пуксьылісны шойччыны, Митя пуктыліс то «Синий платочек», то «Катюша» да мукӧд пӧлӧсъясӧс. Унджык пластинкаыс вӧлі потласьӧма нин. Но нинӧм, мед мыкталӧ. Кывзыны позьӧ, да и бабаяс асьныс сьылӧны. Песняясысь вӧлі ӧти дзонь пластинка. Сійӧ Митя ачыс ёна радейтліс. Сылы аслыс кажитчыліс, кыдзи бабаяс пластинкаыскӧд ӧттшӧтш нора нюжйӧдлісны. По муромской дорожке стояли три сосны. Сьылісны нюркйӧдлӧмӧн нора, быттьӧ кӧсйисны вӧтлыны сьӧлӧм вывсьыс шогсӧ. Сьылісны, а асьныс коньӧрушкаяс чышъян помнаныс чышкавлісны синъяссӧ. А кор заводитлісны йӧктыны «Барыня», керкаын ӧшинь стеклӧяс тіралісны, а пызан вылын семилинейнӧй лампаын биыс тшӧтш чеччаліс-йӧктіс. Митялы то и дело ковмывліс лэптывны фитильсӧ. Но татшӧм рытъясыс сюрлісны этша, гашкӧ, тӧвбыдӧн ӧтчыд либӧ кыкысь. Даже и гажӧдчынысӧ эз кыскы, сы вӧсна мый гажыс вӧлі курыд, и рытъясыс унджыкысьсӧ помасьлісны дӧва бабаяслӧн лимзӧмӧн. Лимзаліс-бӧрдіс тшӧтш и Саня. Да и дивитны найӧс таысь оз позь. Быдӧн на пиысь томӧн колины дӧваӧн. А шогыс эз вӧв прӧстӧй, а курыд, ёсь пуртӧн кырлывліс сьӧлӧмсӧ. Татшӧм рыт бӧрас Саня дыр кежлӧ идравліс патефонсӧ сундуксьыс да эз перйыв сэтысь, мед эськӧ синсӧ эз вежлы. Митя сэки велӧдчис нин районын, гортас волывліс сӧмын шойччан лунъясӧ. Кор Саня вӧвлі гортас, сійӧс видлыны корсюрӧ пыравліс колхозса председатель Иван Иванович, Ильялӧн том дырся другыс. Найӧ Ильякӧд быдмисны ӧтлаын, велӧдчисны Веждор сиктын, сэсся налӧн туйясыс вожалісны. Иван муніс велӧдчыны водзӧ, а Илья уджалыштіс колхозын, сэсся мобилизуйтісны Сыктывкарӧ лесозаводӧ. Иван Иванович велӧдчӧма агрономӧ, уджалӧма кӧнкӧ Эжва вожын, сэсся война вылын, а война бӧрын локтіс аслас роднӧй Веждор сиктӧ да пыр жӧ бырисны сійӧс председательӧн. Гӧтырыс Иван Ивановичлӧн учительница, гӧтрасьӧмаӧсь войнаӧдзыс на, та вӧсна Сандра яндысьліс пыравны на ордӧ. Ми пӧ абу параяс. Кор аддзысьлісны Иван Ивановичкӧд, частӧ казьтывлісны важсӧ, Ильяӧс, том кадсӧ, томдырся войпукъяссӧ. Иван Иванович, кыдз вермис, ышӧдліс Саняӧс, не ӧтчыд кайтліс, тырмас пӧ мучитчыны, асьтӧ мучитны, эн шогсьы, том на тэ, асьтӧ видз, во мӧд мысти сёр лоӧ. Менам тӧд вылын эм жӧник, кӧть аски вайӧ да. Но Сандра сӧмын пыркӧдліс юрнас. А сэки, кор бабаяс ыстісны сійӧс патефонла, локтіс гортас, восьтіс кильчӧ томансӧ, пырис керкаас. Керка пытшкӧсас шуштӧм. Некод абу. Сӧмын ӧшинь костса стенын брунгӧ ыджыд сьӧд тарелка кодь репродуктор. Пытшкӧ жыр пельӧсас камод вылын лӧз патефон, а крӧвать весьтын стенсяньыс век на сідз стрӧга видзӧдӧ сы вылӧ Илья. Сылӧн Илья. Мый и вӧчны? Да, колӧ идрасьны. Сандра лэччис картаас, лысьтіс мӧссӧ, йӧвсӧ сӧдзӧдіс, сэсся юис кружка улӧв, ужын лӧсьӧдны эз кут да и мудзысла, пӧди, эз и вермы. Сандра эновтчис талун, сідзи эз и мун бӧрса бабаяс дорӧ, эз ну патефонсӧ. Мед бабаяс гӧгӧрвоасны сійӧс. Оз кутны дивитны. Мыйлакӧ талун сійӧ торъя нин личкис шогыс, бытшкис сьӧлӧмас. Крӧвать дорӧ пуксис улӧс вылӧ, лэдзис юрсӧ подушка вылӧ, а синваыс ачыс кутіс тюргыны, петны. Пӧшти войбыд пӧртіс. Мыйла шудыс сылӧн вӧлі сэтшӧм дженьыд? Мыйла сійӧс кытшовтіс, муніс бокиті? Мыйла, мыйла? И мый сійӧ виччысьӧ аски? Мый виччысьӧ? Да нинӧм. Чеччан, идрасян, мунан удж вылӧ. Кияс лётавтӧдз бергӧдлы сьӧкыд плуг, мыйысь рытнас синмыд пемдӧ, гортад нуысь туйсӧ он аддзы, туй пыддиыд син водзад бӧрӧзда вералӧ. А аскинас, кор лэччысьліс гӧр-ворпысь, пуксьыштліс шойччыштны, бара заводитліс асьсӧ ёрны-видны. Корис Ильялысь прӧща аслас лёк думъясысь. Прӧстит тэ менӧ, Илья, менам донаӧй, менам любаӧй. Тэ кыз му улын кӧнкӧ куйлан, а менам со юрын жуӧны пеж мӧвпъяс. Прӧстит. Тадзи уджӧн да майшасьӧмӧн коли ещӧ ӧти тулыс. Колис ар, кузь тӧв, и со бара локтіс тулыс. Вӧрысь локтӧм бӧрын Саня век на ветлывліс разнӧй уджъяс вылӧ, и председатель кӧсйис ыстыны сійӧс уджавны куканьяс дорӧ. Ӧтчыд тайӧ вӧлі кӧдзӧм бӧрын нин. Саня ӧшинь улӧ сувтіс председательлӧн машинаыс. Колхозын сэки вӧлі вит машина нин. Саня муртса на локтіс удж вылысь да шойччыштны пуксис кильчӧ лабичас. Иван Иванович завор дорсяньыс на горӧдіс: «Чолӧм, здоровье, Саня! Извинитӧй, Александра Петровна! Примит гӧсьтъясӧс!» Шань гӧсьтъяслы ми век радӧсь. Но локтӧй, локтӧй, Иван Иванович. Вот и бур. Аттьӧ, гӧрӧктіс председатель. Петровна, дона друг или подруга, ог нин тӧд, кыдзи тэнӧ ыдждавлыны. Кыдзи кӧсйыси тэныд, бур жӧникӧс вайӧді. Саня син бӧжнас видзӧдліс сы вылӧ. Ладнӧ, кыдзкӧ эськӧ мыйкӧ сытӧг нин да. Кӧсйис шуны, но нинӧм эз шу, чӧв оліс. Но-но, эн скӧрмы, ме шутита. А збыльысь кӧ шуны, тайӧ шань морт. Николай Иванович Летов, механик, киыс зарни и гӧтыртӧм. Коркӧ ӧтлаын велӧдчылім сельхозтехникумын. Выль скӧт карта кутасны механизируйтны, лӧсьӧдавны автопоилкаяс. Мунан фермаад да сэні лоӧ тэныд кокньыдджык уджавнытӧ. Шань морт, мӧдысь шуис председатель. А вот овнысӧ некытӧн. Гашкӧ, тӧлысь-мӧд кежлӧ квартираӧ лэдзлан? А? Ачыд ӧд тӧдан, колхоз стрӧитӧ специалистъяслы керка, а кор на сійӧ лоас дась, шуаліс Иван Иванович, сэсся кисӧ пуктіс Санялы пельпомас. Но-но, мый нӧ чӧв олан? Мед олыштас, м? И тэныд гажаджык лоӧ. Лоӧ кӧть кодкӧд варовитыштнытӧ. Но мый нӧ нинӧм он шу, а? А Сандра век чӧв оліс, кыв ни джын эз шу. А председатель лэччис нин кильчӧ поскӧд, мунігмозыс нин и горӧдіс: Но ладнӧ, Сань, ме ог эшты, тэрмася. Ті сэсся асьныд сёрнитчӧй. Сэсся, кылӧ, машинаыс мурӧбтіс да саяліс керка сайӧ. Сандралӧн керкаыс сулалӧ сиктын шӧр уличасянь бокинджык, кулигаын. Стын мыжсяньыс неылын вераліс важ Сыктывлӧн ляпкалӧм веркӧсыс. Дзик берег дорас кыр йылын пывсян. А пывсян бокъяс шуйга вылас пашкыртчӧма паськыд льӧмпу. Ильялӧн батьыс на коркӧ садитлӧма. Сыкӧд орччӧн быдмӧны томиникъяс, и код тӧдас, кыдзи татчӧ веськалӧма нэриник пелысь пу. Пашкыр льӧмпу улас коркӧ кодкӧ вӧчлӧма пуклӧс, и ӧні на дзонь. Санялы быттьӧкӧ шолкнитісны банбокас. Сӧмын ӧні сійӧ вежӧртіс председательлысь кывъяссӧ. Но мед пӧ олыштас пӧ ті ордын. Кыдзи, мыйла олыштас? Дзик ӧд чуймис Саня. Но мый, кӧзяйка, шуан? Кыдзи кывлін, Иван Иванович менӧ ошкис, шуис Летов да сувтіс кок йылас. Ӧнӧдз сійӧ пукаліс кильчӧ пос вылас. Александра Петровна, сідзкӧ, позяс овмӧдчыны? Николай синъяс серти позис гӧгӧрвоны, мый кӧзяйкаыс воис сылы сьӧлӧм вылас. Мыйла овмӧдчыны? Быттьӧкӧ эз гӧгӧрво да челядь моз юасис Саня. Да тіян ордӧ. Не дыр олыштны. Оз позь ми ордӧ, друг чорыда тракнитіс Саня да дыр видзӧдіс Николай вылӧ. Сійӧ шайпай муніс, эз виччысь ӧткажитӧмсӧ. Мыйла оз позь? Раминика юаліс сійӧ, сэсся неуна чӧв олыштӧм бӧрын содтіс. Ме ӧд уна ветлӧдла сиктъясті. Но тадзи тэ менӧ некод на эз ӧткажитлы. Ачыд ӧд тӧдан, мыйла оз позь. Дӧва ме. Синъяссӧ лэдзис Саня, но век жӧ юаліс. А вот тэ мый ветлӧдлан корысь моз сиктысь сиктӧ? Али семьяыд абу? Семьяыд эм, ылӧдліс Николай. Да вот уджыс менам сэтшӧм. Збыль вылас Летовлӧн семьяыс эз вӧв. Война дырйи на гӧтырыс вӧлі мунӧма ӧтпускӧ волысь кутшӧмкӧ лётчиккӧд, и Николай мӧдысьсӧ ӧнӧдз на эз и гӧтрасьлы. Но сідзкӧ, бур, мый семьяыд эм, сӧнис асланьыс Саня. Колӧ семья дінад овны, сэки квартираяс оз ковны. И мыйлакӧ Иван Иванович шуис гӧтыртӧм пӧ сійӧ. Председатель оз ылӧдчы, думыштіс Саня. Ме татчӧ, Веждор колхозад, шуны кӧ, пыр кежлӧ локті. Председательыд тіян манитӧмӧн корис. Регыд пӧ совхоз лоас тані. Квартира лоас дась да пыр жӧ и бӧр муна. Оз позь, мися, ми ордӧ, бара шуис Саня, ачыс сэк жӧ думыштіс. А вот мыйла эськӧ нӧ глэдз? Гашкӧ, прӧст кадӧ керка гӧгӧр видзӧдлас, дзикӧдз важмӧма. А вот мый шуасны йӧзыс? Митя. Ог, ог лэдз. Ме нинӧм ог гӧгӧрво, но керкаад кӧ он лэдз, ме верма сарайад узьлыны. Ӧні шоныд. Эз лэдзчысь Летов. Веськыда кӧ нин шуны, сылы сьӧлӧм вылас воис керкаыс. Ӧшинь улыс сӧстӧм, ёгтор абу. Да оз позь и ставыс. Ме жӧ шуа. Ме дӧва баба, ола ӧтнамӧн. И мый шуасны йӧзыс? Кутшӧм слава лыбас? Кутшӧм слава? Та ме татчӧ эг жӧникавны лок. Кодкӧ ордын колӧ кӧ ӧд овны жӧ. Сиктын семья керкаыс уна. Мун да на ордӧ вӧзйысь. Лэдзасны. Эн дивит менӧ. Но мый вӧчан тэкӧд, ышловзис Николай. Оз кӧ позь, оз. Летов босьтіс веськыд киас чемодансӧ да прӧщайтчытӧг мӧдӧдчис сиктӧ. Сандра синъяснас эз колльӧд сійӧс. Тэрмасьтӧг восьтіс кильчӧ томансӧ да пырис керкаас. Сэні некод абу, тыртӧм. Стенын дугдывтӧг брунгӧ радио. Ӧдзӧс дорас 1 часіыс оз мун. Гираыс лабичӧдзыс лэччӧма. Ӧшиньясас ӧшалӧны син ёрӧмӧн еджыд занавесъяс. Пыри жырйӧ. Сэні сэтшӧм жӧ шуштӧм. Синмас шыбитчис комод вылын лӧз патефон. Шыбитны кӧ эськӧ тэнӧ кытчӧкӧ син водзысь, думыштіс. Сэсся вешйис крӧвать дорас да видзӧдліс верӧсыс вылӧ. Стенсяньыс век на сэтшӧма стрӧга видзӧдіс Илья. Санялысь сьӧлӧмсӧ шымыртіс кутшӧмкӧ полӧм ли мый ли, гашкӧ и жальлун. Юавны кӧ мыйла, сійӧ ачыс вочавидзны эз вермы. Мыйлакӧ майшасис, ветлӧдліс ӧтарӧ-мӧдарӧ, эз ӧшйы инас. Тадзи жӧ овлӧ ыджыд зэр водзын, кор ывлаыс шы ни тӧв, весиг турун сійӧ оз вӧр. И визув чикыш майшасьӧ, оз пукавсьы позйын. Сійӧ то кыпӧдчылас вывлань, то бӧр суна сулӧ, сэсся бура тювӧ енэжас да нора тивзигтыр гартчӧ сынӧдас. Сандра шыбитчис крӧвать вылас да вель дыр туплясис сэні. Сэсся друг быттьӧ очсовтіс да: «Мый нӧ ме, юя ли ме прӧс удж? Мыйла ме эг лэдз мортсӧ?» — юасис ассьыс. Сэсся ачыс жӧ вочавидзис: «Йӧз сёрниысь повзин». Вот сэсся ӧні и мучитчы. Тадзи быдса вежон чӧж мучитчис Сандра. Войяснас пӧшти эз куньлы синъяссӧ. Думнас то видіс асьсӧ, то такӧдіс, кыдзи вермис. Кутшӧмкӧ рытӧ пырис савӧ Аннуш. Саня чуймис кодь, мыйла сійӧ локтіс. Саня ёнасӧ сійӧс эз радейт. Здорово, подруга! — горӧдіс Аннуш, кор пӧдӧнчаӧн керкаас пырис. Важӧн нин эг пырав, видлыны локті. Эн шу, мый ме мырдди. Ачыс локтіс. Колхоз ыстӧма, ме ордӧ. Сандра, дерт жӧ, гӧгӧрвоис, код йылысь мунӧ сёрниыс. Сійӧ ӧнӧдз на эз тӧдлы, мый Летов овмӧдчӧма Аннуш ордӧ. И мыйла, неужели бурджык квартира эз сюр? Сӧмын думыштіс. Мый нин висьталан ещӧ? Могӧн локтін? Но мен эськӧ нинӧм оз ков. Сӧмын олысьӧс пывсьӧдыштны колӧ. Важӧн нин пӧ пывсьытӧм да. Менам пывсяныс, ачыд ӧд тӧдан, важ, пӧлыньтчӧма. Гашкӧ, позяс тэнсьыд ломтыштлыны. Мем кутшӧм делӧ. Пывсьӧд, колӧкӧ. Мем шог абу. А, но ме эськӧ кора, мед тэ ломтін ассьыд. А бӧрас, тэнад патефон эм, а дозйыс миян лоӧ. Ланьт, мути, пеж гаг и мун весась татысь. Тадзи некор на эз виччыв Сандра. Аннуш, дерт, муніс вочакыв ни джын шутӧг. Но Санялӧн сьӧлӧмыс йирксис, думсьыс видіс асьсӧ, коркӧя вӧвлӧм пӧдругасӧ, кыдзи сійӧ лысьтіс, кодӧн сійӧ менӧ чайтӧ, и мый вӧчны, кыдзи водзӧс босьтны таысь. Колис гоз-мӧдлун, и ӧтчыд удж вылас мунтӧдз на Сандра катліс важ Сыктылысь пывсянас ва, весиг пӧгребсьыс нуис пывсянас тыртӧм качча да сійӧс тыртіс ваӧн, кор локтіс удж вывсьыс, идрасьтӧдзыс на ломтіс пывсянсӧ, и идрасиг мозыс пывсяныс ваймис. Кильчӧ вылас петкӧдіс выль корӧсь. Мый вӧчны? Корны али абу? Думыштіс Сандра и век жӧ муніс, кӧть и яндзим вӧлі. Аннуш ордын некод эз вӧв. Весиг ачыс кӧзяйкаыс, буракӧ, мунӧма кытчӧкӧ. Кор нин бӧр петіс керкасьыс, кильчӧ помас паныдасис сылы Летов. О, важ тӧдса. Гректӧм ангел, кыдзи нӧ тэ татчӧ веськалін? — шутитіс Летов. Тэ, небось, квартираад эн лэдз, а татчӧс кӧзяйкаыс ачыс корис. Сандра эз лысьт видзӧдлыны Летов вылӧ. Сӧмын надзӧник нурбыльтыштіс. Ме пывсян ломті. Дась нин, лок да пывси, колӧкӧ. Сэсся тэрыба уськӧдчис уличӧ. Аттьӧ, дзик пыр локта, — тэрыба шуис Летов да котӧрӧн пырис керкаас. Пызан вылын дзужгис самӧвар. Мед ывласяньыс нинӧм эз тыдав, Сандра топыда тупкаліс ӧшиньяссӧ занавескаясӧн. Пызан вылын самӧварысь бокынджык роч вина сулея. Кутшӧмсюрӧ сёян: жаритӧм треска, йӧлӧн жаритӧм картупель, кымынкӧ пуӧм кольк. Сандра пырис пытшкӧс жыръяс да сундукысь перйис ассьыс радейтана платтьӧсӧ, кодӧс пасьталіс сӧмын Октябрь да Май праздникъясӧ. Пасьталіс сійӧ платтьӧсӧ, а пельпомъяс вылас плавгис мича сера кузь сыръя чышъян. Сэсся чышъян помъяссӧ кутӧмӧн Саня шевкнитіс кияссӧ да, кӧсаяссӧ лэптышталіг зеркалӧ водзын, йӧктігтыр вӧчис кытш. Петіс кухняӧ, бара вӧчис кытш. Весиг синпӧвнас мигнитіс, быттьӧ сы водзын лабичьяс пукалісны пӧдругаясыс. Сандра быттьӧ нюмъялӧ налы да шӧпкӧдӧ: «Видзӧдлӧй пӧ ме вылӧ, ме ӧд абу на шпита на, мича на и том на и, со ӧд чукыр на абу и». «Да дерт жӧ, том на и мича и», — довкйӧдлӧны юрнаныс пӧдругаясыс, а Сандра налы нюмъялӧ. И тадзи суис сійӧс Николай, кор локтіс пывсянысь. «О-о-о! — астӧдлытӧгыс горӧдіс сійӧ. — Мый ме аддза?» Колис вой. Ставыс лои сідзи, кыдзи думыштіс Саня. Но век жӧ сылӧн сьӧлӧм вылас ыджыд радлун эз ло. Ӧд кымын во нин олӧ мужиктӧг. Но мӧд рытнас нин Санялӧн сьӧлӧмыс быттьӧ гудыртчис, воис ас садяс. А кыдз нӧ вот сідз? Илья Кызму улын, а ме тані. Водісны узьны крӧвать вылӧ, а Саня син водзысь Ильяӧс оз вешйыв. Николай, дерт, пыр жӧ казяліс сійӧс. Аскинас рытнас воис Митя. Муртса на восьтіс керка ӧдзӧссӧ и горӧдіс мамыслы: «Ура! Таво кежлӧ пом!» — горӧдіс сійӧ да сумкасӧ шыбитіс лабичӧ, матыстчис мамыс дорӧ, коді ноксис пач вом дорас, да кутыштліс сійӧс. «Мам, вай сёйыштам да мунам клубӧ, интереснӧй кино сэні. Разведчикъяс йылысь». Митя ачыс кыпыд, синъясыс югъялӧны. Позьӧ гӧгӧрвоны, гожӧмбыд кежлӧ воис. Сэсся мыйлакӧ кӧсйис пыравны пытшкӧ жыръяс и сэтысь друг аддзис Николайӧс. Найӧ видзӧдыштісны чуймӧмӧн ӧта-мӧд вылас. Митялӧн чужӧмыс вочасӧн кельдӧдіс. Синъясыс чашкалісны. Сэсся круга бергӧдчис да юалана видзӧдліс мамыс вылӧ. Мамыс сулаліс сылы мышкӧн. Сэсся Митя уськӧдчис, петіс керкаысь, чорыда клопкис ӧдзӧс. Сандра сы бӧрся. Митя котӧртіс пывсянлань, сэсся уськӧдчис кыркӧтш улӧ, ва дорӧ. Коді сійӧ? Мый миянын вӧчӧ? Мый лои? — думыштіс Митя, но сійӧ, буракӧ, ачыс нин мамыслӧн шӧйӧвошӧм синъясыс серти гӧгӧрвоис, мый лоис гортас мамыскӧд. Сандра суӧдіс Митяӧс и кутыштіс сійӧс. Кайисны бӧр кыркӧтш йылӧ да пуксисны льӧмпу увса скамья вылӧ. Пукалісны вель дыр. Мамыс чышъян помнас чышкалыштіс синъяссӧ да лимзіс, а пиыс бергӧдчис мӧдарӧ да зумыша видзӧдіс бокӧ. Саня эз правдайтчы пиыс водзын. Сідзи ставыс гӧгӧрвоана. Митя абу нин ичӧт. И тайӧ рытнас ставыс бӧр дзугсис-зорсис. Керкаын вӧлі чӧв-лӧнь, некод эз сёрнит. Рытнас, сёрӧ нин, Саня вольсасис пиыслы сундук вылас, а Николайлы кухняӧ. Ачыс водіс крӧвать вылас, но войбыд синсӧ эз куньлы. Узьтӧмысла да нервничайтӧмысла висис юрыс. Юрбӧжас быттьӧ кучкалісны мӧлӧтӧн. Мый вӧчны, мый вӧчны? Гашкӧ, нӧшта сёысь нин юаліс ассьыс. Неужели Митя оз гӧгӧрво, мый сылы, мамыслы, ӧтнаслы сьӧкыд? Мый сійӧ ачыс во мысти мунас армияӧ, а мамыс бара кольӧ ӧтнас. Аскинас Саня удж вылӧ эз мун. Колӧ пӧ песласьыштны. Сосед Петякӧд Митя лэччис вуграсьны, а кор кутіс мунны удж вылӧ Николай, Сандра шуис: «Энлы, Николай, колӧ сёрнитыштны». Николай пуксис порог дорас лабичӧ. Саня матыстчис да пуксис орччӧн. Коля, тэ шань морт, ме тӧда. Но миян тэкӧд нинӧм оз артмы. Мыйла оз? А Митя, тэ аддзылін? Нэмсӧ али мый сійӧ кутас тэ ордын овны? Ме чайта, мый ладмӧдчам сыкӧд, воам ӧти кывйӧ. Оз, оз артмы, Коля. Мун бӧр семья дорад. Кутшӧм семья? Менам некутшӧм семья абу. Ме тӧнджык ылӧдлі. Коля, эн дивит менӧ. Ме кора тэнӧ. Мун. Бурджык лов. Тадзи Саня вӧтлӧмӧн бӧр вӧтліс Николайӧс. Рытнас локтіс пиыс да пыр жӧ юаліс: Кӧн нӧ сійӧс? Саня дыр нинӧм эз шу. Сэсся пыдісянь ӧшловзис да шыасис пиыс дорӧ. Митя, но мыйла тэ сэтшӧм чорыд сьӧлӧма? Мыйла тэ абу батьыд кодь? Ми кымын во нин со олам батьтӧгыд. Чайтан, меным кокньыд? Война кадӧ да бӧрас став сьӧкыд уджыс вичмис. Со керкаыд бабыдлӧн важмис, дзоньтавны колӧ, быдлаӧ колӧ кырӧм. Тэ ӧд мый, школатӧ помалан да армияӧ нуасны. Сӧмын и аддзыв тэнӧ. А ме бара ӧтнамӧн, Коля. Колӧ ӧд и менӧ жалитыштны. Мый колӧ, сійӧ и вӧч, таркнитіс Митя. Ме муна ыджыд мам дорӧ веськодь. Ёна кӧ нин тэныд сійӧ колӧ. Сэсся ӧдзӧссӧ крапнитіс, пӧдлаліс да муніс. Саня забедысла бӧрддзис. Эх, кор нӧ тайӧ вӧлі? Тӧдіс-ӧ Сандра, мый тадзи артмас олӧмыс? Матын тай гырддзаыд да он курччы. Вӧлі тэнад пиа, нэмсӧ коллялан ӧтнад. Кӧні Митя пиыд? Али он тӧд, мый сылӧн аслас семья, аслас нин челядь, и мыйла тэ налы колан? Да, вот мыйла сэки кывзыси пилысь? Эг кӧ кывзысь, гашкӧ, ӧні семья вӧлі. Челядь лоисны. А сэки? А сэки мый лоанаыс лоис. Николай босьтіс чемодансӧ да муніс. Бӧрын нин Саня кывліс, мый овмӧдчӧма сійӧ, быттьӧкӧ нарошнӧ, Санялӧн ныв-дырса Ольга пӧдругаыс ордӧ, кодлӧн верӧсыс сідзжӧ эз лок война вылысь. Оля оліс нывкаыскӧд кыкӧн, уджаліс фермаын. Локтіс гожӧм, страдна кад. Уджыс сэки помтӧм: чеччан водз, водан сёрӧн. Удж вылад уна думайтны некор. Да и сы дінын Митя, арнас сійӧ бара мунас районӧ, таво бӧръя во, сэки бара лоӧ гажтӧм. Гожӧмбыдӧн Сандра ньӧтчыд эз аддзыв Николайӧс. Но думнас век жӧ виччысис сійӧс. Гашкӧ, бӧр локтас. Кӧть нин пыралас, прӧстӧ. Тойтіс юрын ӧти мӧвп. Николай эз пырав, эз лок ни гожӧмнас, эз лок и арнас. Сентябрь кежлӧ Митя муніс, бара ковмас арся кузь войяссӧ мучитчыны, думайтны. А думайтны вӧлі мый йылысь. Тойтны вӧлі мый вӧсна. Сійӧ ачыс важӧн нин кыліс сьӧлӧм бердсьыс: тук-тук. Нинӧм, думайтіс Саня. Быдта донаыс Митялы вок лоас. Сӧмын вот йӧзыс ядзӧ. Кадыс тюрис-визувтіс ӧдйӧ. Заводитіс нин лымъявны. Сиктын паськаліс сёрни, мый колхозса механик Летов да доярка Ольга Пелева ӧтлаасьӧны. Лоӧ пӧ свадьба. Веждор сиктын тайӧ таво медводдза свадьба. А сёрниыс и збыль вӧлӧм. Свадьбаыс вылӧ Ольгалӧн нылыс кыкысь воліс корны Саняӧс, но Саня, дерт, эз мун. Код тӧдас, гашкӧ, вӧлі яндзим, гашкӧ, и вежӧктіс. А Санялӧн кынӧмыс тӧдчис нин. Важ юбкаясыс эз нин кутны тӧрны. Казялісны тайӧс и бабаяс, а налӧн вомныс паськыд. Сиктын сёрни ӧдйӧ паськаліс. Ӧнӧдз на кӧ Сандра мый вылӧкӧ думнас надейтчис, то свадьба бӧрын став надеяыс воши. Быри, кыдзи гожӧмын арся ру. Ӧні сылӧн вежӧрыс бергӧдчис мӧдарӧ. И мыйла меным батьтӧг кагаыс? Чурка. Чурка. Ёсь сёрни вылӧ. Ачымӧс вия, а оз ло. Думсьыс чорыда шуаліс Саня. И кутшӧмкӧ асылӧ водз Саня муніс председатель дінӧ, мед сійӧс суӧдны гортас. Иван Иванович век жӧ вӧлі Ильялӧн другӧн. Иван Иванович, кор нӧ таво вӧрад каям? Со ме таво кежлӧ ачым вӧзйыся. Мужикъяс кайисны нин. Вӧвъясӧн сёрӧнджык, бурджыка лымъялас да. Пызан сайын чай юиг моз шуис председатель. Кор помаліс чайсӧ, кружкасӧ вештіс бокӧ, а ачыс чуся видзӧдліс Саня вылӧ. Да ме тэнӧ таво эг и думайт ыстыны. Кывлін. Кывлін кӧнкӧ, выль восянь колхоз бырӧ, лоӧ совхоз. Правление вылын сёрнитчим да шуим тэнӧ ыстыны куканьяс дінӧ. А ме кӧ ог кӧсйы? Мыйла? Сэтчӧ тэ медъёна лӧсялан. Саня мыйлакӧ думайтчыштіс, сэсся бара шыасис председатель дорӧ. А, Иван Иванович, тулыссянь, колӧкӧ, муна кукъяс видзны, а тӧвнас ме кая вӧрӧ. Менам жӧ жӧник пи, колӧ пасьтӧдны сійӧс, а та вылӧ колӧ деньга. А деньгаыс кукъяс дорад оз ло. Сідз ӧд? Да, кызӧктіс председатель. Мыйкӧ кӧсйис шуны, но сійӧс торкис гӧтырыс. Саня, да мый нӧ тэ баитан? Кытчӧ нӧ татшӧмнас каян? Вӧрӧ? Асьтӧ вины али мый нӧ кӧсъян? Да вот со тӧдчӧ нин. Оз ӧд бабаяс прӧста больгыны. Нинӧм оз тӧдчы. Нинӧм менам абу. Бабаяс, кодлы абу дыш, мед сёрнитӧны. Да меным ӧд мый, мед аслыд лёкыс оз ло. Но мый, Иван Иванович? — бара юаліс Саня. Мый, мый, да ми жӧ шуим, кукань видзысь колӧ. Кодӧскӧ индыв мӧдӧс, тулыснас ме муна. Ну, но, ладнӧ. Ме мӧд мый, ме тэныд бурсӧ кӧсъя. Колӧкӧ тай кай кыскасьны. Буранӧс босьт, сійӧ ён. И тадзи асьсӧ накажитіс Саня. Вӧрын уджавны абу кокни, да и уджыс, да и уджаліс эз дыр. Вежон кык мысти доймис, ойдіс вирӧн. Шуны кӧ нин веськыда, мый корсис, сійӧ и сюри. тэчасигӧн да ректысигӧн сійӧ нарошнӧ кутчысьліс медкыз пуяс бердас. Тэчасис ӧтнасӧн. Зорйыштіс кердынсӧ, мед лэптыны доддьӧ, но кыдзкӧ сійӧ вильдіс, уси и керйис сы вылӧ. Тадзи и садьтӧгыс нуисны больничаӧ. Куйліс сэні лун дас кымын. Вирнас тшӧтш петӧма ичӧтикыс, кулӧмӧн нин. Детинка вӧлӧма. Кыкысь дорӧ воліс Лена да Маша чойясыс. Видісны, янӧдісны Саняӧс. Тэ мый, йый, дзик йый, видіс Лена чойыс. Вежӧртӧ воштӧмыд. Бур бабакӧ да тӧлка бабакӧ он жӧ вӧтлы сэтшӧм прамӧй мортӧс. Шопер и тракторист, и механик, быдтор кужӧ да вермӧ. И пиыд эськӧ ловъя вӧлі, йӧйуг тэ, шуд тэ ассьыд, кимльӧс кивыв шыбитін. Сэки чӧв оліс. Кӧсӧнка помъяснас чышкалыштіс синдоръяссӧ. Гашкӧ и сідз. Киссьӧм ватӧ бӧр он курав, думайтіс Саня. Сійӧ пӧшти эз кыв, мый шуаліс Лена. Думайтіс и видіс асьсӧ. Мед эскӧ ло батьыс, сідз эськӧ быдмис. Эг ӧмӧй вермы видзны, пыдтыны. А мыйла? Кодӧс мыжала? Да, ачым мыжа. Коля абу мыжа. И Митя абу мыжа. Ме. Ме ачым. Ме ачым мыжа. Ольга подругаӧй мырддис менсьым шудӧс. А мыйла мырддис? Ме ачым сеті да. Да, да. Ме ачым сеті сылы шудсӧ. Сандра ун йывсьыс ыджыда ышловзис, бергӧдчис мӧдар бок вылас. И со вӧтнас бара аддзӧ Ильяӧс. Сійӧ нюмъялігтыр матыстчис сы дорӧ. Тапӧктӧ пельпомас да шуӧ: «Саня, ме тэнӧ важӧн нин виччыся, а тэ век на узян. Чеччы, мунам куканьяс дінад». И Сандра друг садьмис. Пыркӧдыштіс юрсӧ да ырскӧбтіс, чеччис. О, Господи, прӧстит, мый дыра узьсьӧма. 5 час нин. Кӧдзыд ваӧн тільӧдыштіс чужӧмсӧ да лэччис лысьтыны горданьсӧ. Сэсся юис кружка тыр улёв, зептас сюйис кыз нянь шӧрӧм да петіс керкасьыс. Мунігас пыраліс Петя ордӧ, садьмӧдіс сійӧс да тшӧктіс лэдзны стадаӧ горданьсӧ. А асылыс гажа нюмъяліс. Шонді матушкаыс лышкыда койис ассьыс зарни югӧръяссӧ. Водзын вӧлі мича гажа лун. Талун мича асылыс ли мый ли, талун вӧлі сьӧлӧм вылас кыпыд и Сандралы. Сійӧ мунігмозыс нюмъяліс кыпыд ывлаыслы, льӧм пуыслы, быттьӧкӧ сьӧлӧмнас кыліс, мый пошта вылын сійӧс виччысьӧ Митясянь телеграмма. Виччысь, локта, семья.